C'est encore une émission de cuisine, eh ben, qui commence cette semaine, hein, et avec quelqu'un qui fait de la politique aujourd'hui, qui va cuisiner pour nous. Augustin Cazals, c'est quelqu'un qui est élu au département, dans la zone de l'est de l'île de la Réunion, du côté de Saint-Benoît, les Palmistes et tout ça. Donc ce soir, c'est Augustin qui cuisine pour nous un civet coq, paraît-il. Bernard la di amoin konmsa ke li la parti prépar lo kok, li la parti prépar tout lo bann zépis é tout sa. Moin, mi mont, mi ariv dans un petit instant. Et après, nous retrouve ce soir pour une très belle émission de cuisine, comme d'habitude, avec encore pas mal de personnes, puisque ce soir, ben, nous sera quand même assez nombreux, parce que je pense que ce soir, nous sera à peu près une trentaine de personnes. Vraiment tout le monde compris, y compris les artistes qui seront là pour d'autres émissions, parce que, eh ben, vous avez compris qu'on fait nos émissions de musique et tout ça, généralement dans la même soirée, parce que c'est beaucoup plus convivial, et puis après, tout le monde aime bien ça. Et donc, on passe des bons moments ensemble ici chez Kanal Austral, hein. Allez, à tout à l'heure, et puis après, ben, nous retrouvons un petit instant quand tout le monde sera là. Hein. Allez, à tout à l'heure. Apré, rès pa. Mé sos tomat, ouais. Bernard, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude, koman sa va ? Sa va, ben, la, nou na moun la, oui, zordi nou resoi bann demoun Saint-Benoît, les élus de Saint-Benoît. Hein, nou... Avèk bann sportif é tout. Ke nou lé bien sèrvi kan mèm. Lé bon, la. Koz mésyé la, sé Augustin Cazals. Koman i lé, Augustin ? Lé la, Jean-Claude. Bonsoir, bonsoir a tout. Bonsoir La Réunion. Ou fé la kuizine, moin ? Ah la la, ou koné pa, mi té fé la kuizine. Mi koné, mi koné, mi té fé parti demoun. Ben, non, ben, donk, in plézir de revenir isi. Aswar, nou sa fé in ti sivé kok. Ouais. Nou fé in ti sivé kok avèk in ti rougay mori a lansièn. Dakor. Mi lès azot dékouvrir, mi di pa tout suit, mé in ti rougay mori a lansièn. É ma pa ni tousèl, ma ni avèk dé, troi kamarad, avèk dé kamarad. Ouais, ouais. Ma ni avèk Nicolas Laugier, ouais, du club CCB, ke lété vis-shanpion de Frans la semèn dèrnièr a l'Omnium, hein, vis-shanpion de Frans lané dèrnièr, la semèn dèrnièr. Deux médailles de bronze, une médaille d'argent. Bah ouais. Donk, le sèl klub de siklis ke néna a Saint-Benoît, ben, ma ni avèk zot aswar, mi lès azot prézant. Ah bon, lé bon, lé bon. Atann, mi pé gard in ti kou son molé, s'il te plaît ? Eh, non, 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 parske kan i di siklis, i parl touzour molé, parske i di konmsa ke sé l'éléman, enfin, dans le corps humain qui travaille le plus, c'est vrai ça ? Oui, oui. Ah, lé vré, le molé, la kuis. Ouais, le molé, la kuis, alor. É ou fé bonpé d'antrènman pou le bas du jambe, konmsa, des jambes ? Oui, ah oui, ben, c'est le vélo, quoi. Dopi konbien d'tan ou fé du vélo ? Depuis l'âge de 6 ans. 6 ans, alor. Donk, ou lé prèsk né sur in vélo. Voilà, c'est ça. Ah, dakor, ou té bèrsé sur in vélo prèsk, alé, dedan. Voilà, voilà. Apré, nou na kisa avèk nou osi ? Christian Jean-François. Ah, é ou touzour osi dan le vélo ? Oui, amoin touzour. Dopi tan pti, moin lé sur le vélo, é pi voilà, ben, donk, konbien zané sur le vélo ? Oh là là, la plis de 5 an, 6 an, ah, plis ke sa. Ah, ouais, ouais, ouais. Konpétision, partou. Donk, nou fini an métropol, nou fini alé Madagascar. É pi... Alé, mi pé film son molé, ouais, mi pé film son molé. É la di konmsa, demoun dan, ouais, ouais, di amoin, oui. É pi, ben, voilà, la, bientôt, normalman, sa fé le Tour de Maurice, la. Ouais, ouais. É mi sré bien kontan parske sété mon rèv ke mi sava fé le Tour de Maurice. Ouais, ouais. É pi la, ben la, nou lé antrin de prépar le Tour de cyclisme Sainte-Anne-Réunion. Ouais, ouais. É pi voilà, mi sa partisip sa, é mi èm sa. La, sé konmsa ke demoun de l'Est, sé dé jan ke lé fé pou fé du siklis, sé vré sa ? Oui. Ouais. Non, sé parske, an fin de kont, sé sa in pasion, parske, ben, nou èm sa, é donk, ben, voilà, nou, sé nout pasion, ben, donk, sé in plézir. Nou lé pa dé pro, mé sé in plézir. Dakor. Y a pas de cycliste professionnel à La Réunion ? Non. Pas... À La Réunion, non. Non, non. Non, pas du tout, pas du tout. Dakor. Pétèt bientôt. Sé koné. Avèk sa osi. Hein, en tout cas, merci beaucoup. Augustin, donk, zot sa kuiziné, hein ? Oui, ben, nou revien a la kuizine. Donk, se soir, nou propoz azot in ti, ankor in foi, in ti sivé kok. Ouais. É apré, ladan, mi voi néna dé, troi la mori. Ah, la ké la mori. Avèk in rougay mori a lansièn. Ouais. Nou sa mèt ali desi le fé, nou sa mèt de lo dedan, nou sa fé bouyi ali. É apré, dan in instan, nou va ésplik aou lé diféran démarsh pou nou fé ali. Mi lès aou dékouvrir, parske si mi di tout, tout suit, zot va konèt. Lé pa bon, lé pa bon, lé pa bon. Lé bon, bien alor, hein ? Hein ? Ah, ou asist se soir, alor, hein ? Ouais, se soir, mi asist. Hein, lé bon, ok, alor. Regard lé profésionèl. Dakor. Ouais. Ben, mi lès azot, alor. Lé bon ? Lé bon, ok. Alé, David Citron de la Plaine. Ah bon ? Ouais. Plaine des Palmistes, Plaine des Cafres. Plaine des Palmistes. Ah bon, dakor. É ben, la koni ali par Milien. Ouais. Ah bon ? É Milien, ah bon ? In ti Bin, ah bon, hein ? Ouais, ouais. Hein ? É bin, li la di amoin konmsa, ke li fé t-shirt. Ah. Donk, fé dé t-shirt, bin, hein ? Tout sak lé inprésion. Inprésion, alor, dakor, alor. Ah, hein, hein. Avèk li, par le biais de l'association. Ouais. Apré, nou la pli sanm li, mé la, apré, ma di, vien fé in tour su Kanal Austral. Bin voilà, exactement. É zis, bann zinprésion k'ou fé su t-shirt, parske konm la, bonpé d'moun i fé pi tro La Rényon, eskiz amoin de dir sa, mé koman sa sé fé k'ou la désidé de fé ankor dé zinprésion ? Parske ou ariv a fé a linité, oubien sinon ? A linité, a la kantité, ah, sé sa, alor. An fonksion de la demann. Ouais, sé du thermo, la sérigrafi, oui, é osi du thermokolaz. Du thermokolaz osi, hein, dakor, alor, hein. Bonpé de sérigrafi. Mé ou pé fé pa ke dé t-shirt, ou pé fé machin, anfin, i fé dé zansègn, i fé dé pano, dé markaz de véikil, tout sak lé markaz, tout sak lé piblisité. Tout sak lé inprésion. Tout sak lé inprésion. Voilà, voilà, hein. Sur n'importe quel support, n'importe quel support. Hein, tissu, dibon, tout. Ouais, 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 exactement, alor, hein. É koman i fé pou trouv aou ? Bin, sé, moin, lantrepriz, sé IDS, Plaine des Palmistes. Ah ouais. É le téléfone, sé 06 93 49 89 70. Dakor. É bin, voilà. Mé bon, bin, donk, si na bezoin fé in ti t-shirt pèrsonalizé, épi apèl aou, alor. Sa, san problèm. Ouais. Répèt amoin in ti kou niméro, moin la pa antandu. 06 93 49 89 70. Mé bon, mèrsi bien, alor. Ok, mèrsi Jean-Claude. Mèrsi. Mèrsi. Ou la alim do fé, ou la mèt la mori déza, la, alor. Lé bon. Sa, sé le vré mori, hein. Le vré mori. Parske i paré ke, hein, i paré, Bernard, sa, hein, ke néna le vré mori, néna le fo mori. La, Bernard, moin, sé le vré mori, la. Ah, bin, mi èspèr. Donk, kan néna la ké dedan, sé le vré mori. Voilà. Hein ? Épi, la mori devré èt asé épé. Ouais. Si la mori lé tro sèk, lé pa... Lé pa bon. É la mori an mwèt, anfin, an mwèt. Non, mé pa shanpagn, voilà. Non, la mori an mièt, hein, la mori ki vann dedan lé, voilà, lé ti barkèt la. Pa bon, sa ? Oh, lé pankor bien fé, sa, hein. Ou voi tout suit, on diré poison, i vien tiré dan la mèr, la, zis in instan dan le sèl, épi la, la, tout suit. É sé pou sa, pou désalé, lé fasil. Voilà, sé sa, sa i pran in ti pé de tan pou désalé, la, hein. Voilà. Hein ? Le fé lé bon, voilà, sa i pran in ti pé de tan. É mi koné ou lontan, hein, rougay mori, i fézé pa bouyir, hein. Hein. I mèt a tranpé. A tranpé la vèy, la vèy le soir, oui. Apré, i près ali bien. Ah ouais. É la, i anlèv son sèl. É le gou lété méyèr. Ouais, ah, voilà, dakor. Moin, ma touzour konpri ke la mori lavé de sèl parske li té viv dan la mèr, mé té pa vré, alor. Non, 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 té pa vré. Non, non, i doi èt in ti pé salé kan mèm, hein, parske tout poison, tout zanimo ki viv dan la mèr, in ti gou de sèl. In ti gou de sèl. Ou pé razout in ti pé de piman. Voilà. Mé mèm, na mèm kèk kamarad amoin, in gou de sèl, hein. Voilà. Talèr, mi vien voir banna i fé siklis laba, lot koté la. Banna osi, in ti gou de sèl, la. É pourtan, banna i viv pa dan lo, hein. Oui, néna in bon gou de sèl pou le siklis, pou shanté osi, ouais, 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 pou ninport kèl... Mé bon, é konm ou, avèk out bann ti fonnkèr, out bann ti morso, ou sa shant anou osi talèr, hein. Pétèt, pétèt. Pétèt. Ah, si Bondié la pitié, konmsa i di sa. Oui, oui, voilà. Si Bondié la pitié, hein. Voilà. Mé Bondié la touzour pitié isi. Hein ? Ah, ah. Lé bon, alor. É nou lès banna kuiziné parske la, banna atann koup le kok la. Oui, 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 oui. Sa, ou va atann in ti kou. Lé bon, alor, hein, ok, hein. Voilà, zot la arivé avèk le kok, alor. Hein, é, kouto i koup. Ah, i koup bien, i koup, i koup, hein, pou in foi, hein, parske isi, pa toultan kouto i koup, hein. Ah bon ? Ouais, non, lé pa okazion isi. Non, sé parske zordi, anou, nou la ni, bin, la, i koup. Ouais, ouais. Donk, bin, i fo travay avèk... Ah, nou, kouto isi, pa okazion. É koman ou fé pou ral dési konmsa, ou ? Ah, voilà, la, ou dékartié li, kréol i di konmsa, dékartié. Hein ? Dékartié. Ouais, ouais, sé pou sa ou di ke tousa, i apèl sa le kartilaz. Parske pou dékartilaz li, donk ou koup ali an dé, hein ? Ou la vi, hein ? Eh, la kuis lé gro, sa, bann kok, la. Ah oui, lé kosto, li. Hein. Lé bon. Hein ? Sé manz maï, sa. Manz maï. Maï zone. Maï zone. Hein ? Bin, sé pou sa la shèr lé zone konmsa. Hein ? Eh bin, mi koné pa tro, hein, si lé vré, hein. Bin, hein. Talèr, nou va voir. Lé bon, talèr, nou va voir, hein. Ou koné kan ma té manz, kan mi manz in poulé, mon méyèr morso, sé koi, ou ? Ouais. Rogard sa konm fé la, la, ou koné ? La kuis ? Non, non, lé dé ti zafèr ou koup dési pou dékartié, la. Ouais. Sa, sé méyèr, hein. Ah ouais, sa, lé méyèr ? Ah, sa, sé, ah ouais. Bin, néna in pé moun i èm la pat, néna in pé i èm la tèt, néna in pé i èm zézié, néna in pé i èm skorpion. Oui, skorpion. Ah, moin, mi èm sèt-la, se ti morso-la. Ou la vi ? Morso skorpion. Non, sa ti dékartié la. Hein, redékartié in ti kou pou moin la. Atann, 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 li ariv, li sa dékartié in ti kou. Sa ti pèrmé o kartilaz de dékartié. Voilà, ouais. Alé, sa mont amoin, hein, rogard. Hein, ah, la, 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 ouais. Sé la kuis. Sa, sé la kuis. Alé, voilà. Hein. La, ou koup la tèt tout suit, omoin konmsa. Sa lé vilin, tèt la. Bin, hein, ouais. É voilà, voilà, voilà le ti morso ke mi èm. Rogard bien, hein. Mi fé in gro plan dési. Voilà. Sé li, sa. Voilà, sé sa, sa. Sé sa. Gayan, sa, mésyé i fé la kuizine. Ou la vi kom mésyé i fé la kuizine ? Ah oui, lé gayan. Ankor éré, sé pa rienk samdi dimansh, parske pa rienk bann mésyé i fé la kuizine rienk samdi dimansh. Oui, non, mé toultan, non, non, mé toultan, sé nou i fé, mé la, lé gayan, voilà, sa fé. Ah, lé gayan. Mi voi, mi voi, mi voi. Lé bon, alor, OK. Mèrsi bien. Mi lès azot, mi rovien talèr, hein. Bon, OK, alé. É bon, zot zépis. Ben. Hein. Zoignon. Zoignon. Ah oui, pa de problèm, zoignon, parske nou na linèt, donk i pèr pa. Ben, d'apré ou ? Ben, hein. Alor, Augustin, sé ou ki fé revenir le kok, alor ? É la, ou la asézone in ti pé, la, bien, la, pa rien dedan, non, apré, ou mèt poiv, de sèl, apré. Apré, ou mèt poiv, de sèl, hein. Kan ou mèt laba, ou mèt poiv, de sèl. Lé bon, dakor, la. Fé revenir. Parske fo, luil la, sé pa bien, tu vois. Fo atann in ti pé, hein. Ouais, atann in ti pé. Ben. Mé li va arivé, hein. Ouais. Inkièt pa, hein. Bien, la, ou la romèt le mori par isi, alor. Hein ? Ben la, la mori i kontinié a bouyir. La mori i briy, la mori i bouy. Bri, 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 i briy, hein, i briy, hein. Bri, bri. I briy, i briy, hein. Sa ni zone, hein. Ouais. Lé bon, alor, OK. Ah, ben, an tou lé ka, Jean-Claude, mèrsi, hein. Oui, mèrsi a ou osi. Franchement, c'est un plaisir de rencontrer aou isi, dan nout kartié Bassin Labou. Ben oui. É sé in dékouvèrt, donk, ouais, nou kontinié a dékouvèr. Ben, di amoin, ou la trouv la bou isi, ou ? Non. La poin. Ma trouv seval, ma trouv... Sé in mit, sa. Lane, ma trouv poul, ma trouv kabri, ma trouv poison. Ou la trouv la rivièr, ma trouv poul d'lo. Ou la trouv poul d'lo, pa trouv la bou. Mé ma pa trouv la bou. Ouais, lé bon. Donk sé in mit. Sé in mit. Ben, ziska pli tar, le mythe de la caverne, i di sa. Ou koné le mythe de la caverne ? Mi koné, hein, sa sé Platon. Platon, Platon. Hein, mi koné bien le mythe de la caverne, hein, ouais, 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 ouais. Néna bonpé d'moun ladan, hein, dan la kavèrn. Ben, non, néna k'inn, li lé pié é poin lié fas kont la kavèrn é li voi ke le reflé, hein, de son, de l'ombre de son, du reflé, hein, exact. É la. Épi in zour, li larg ali, li di, alé, é li sava pa, li rovien. Konm koi nou tout, nou lé in ti pé kondané a revenir la ousa nou sort, hein. Ben, nout nonbril, la, lé pa, la pa sort la pou rien, hein. Voilà, voilà, exactement. Hein, Platon. Platon. Ouais, ti pé platonien osi, ou ? Nout référans, sé in pé la. Nou tout lé platonien in ti pé, non ? In pé platonien, in pé osi Marx, Hegel, in pé Spinoza, in pé tout sa, ouais. Spinoza osi ? Oui, bien sûr, Spinoza osi, ah oui. Ah ouais. Ah, Spinoza, bien sûr, ah oui. Koman ? É d'ayèr, la, moin lé antrin ékout ali, la, zistoman, é li poz in sèrtin nonb de késtion égzistansièl ke mi trouv lé asé kan mèm fabuleux, puiske lé d'aktualité, an fèt. Ah ouais, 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 ouais. Par égzanp ? Ben, sa lé d'aktualité pou linstan, moin, mi poz amoin la késtion. Kosa néna ladan, néna poney, néna poney, néna kabri mélanzé. Ah non, la, nou té spésialis. Ah, i pé rien. Ouais, nou té spésialis. Non, mé an fèt, Spinoza, la, hein, la réalité virtuelle et la réalité existentielle est différente. Alor, moin, voilà, hein, sé sa, hein. Moin la bien aprésié li, sé ke, an fèt, sété kèlkin ke lavé in vizion de la filozofi imèn, é li té an kontradiksion avèk le Vatikan, ouais, é du kou, li la préféré domann in kamarad ali, lès ali mor avan de sortir son liv sur la religion. Parske li, li té dan la pansé, parske néna in afèr ke li, li mèt an avan, sé la problématik si Dieu existe. De Dieu. De qui tu parles ? De Spinoza. De Spinoza. Ah, Spinoza. Dieu existe. Et que Dieu est un désir. La vraie question, c'est que si c'est un désir, c'est quelque chose qui n'est pas fini. Oui. Et donc, si nou konsidèr ke la filozofi krétièn, sé de dir ke nou sava vèr in dézir, sé ke nou néna in mank de quelque chose. Or, Dieu, c'est tout. Mais si on parle, si on parle du Dieu chrétien. Oui, mais pas, hein, parce que Dieu, Dieu dans sa globalité. En fait, moi, mi diré ke Dieu dans sa globalité, Dieu est une barrière. Elle empêche l'homme de tomber. Celle-là, non, oui. Dieu, c'est notre conscience. Hein ? Bondié na poin la ras, ouais, na poin la relizion. Ouais, ouais. Li ansèrv tout son tas pou li boir son bouyon. Voilà. Voilà, lé vré ou sé pa vré ? Exactement. Voilà. Bon, mi lès sa kuiziné, moin. Ouais, bon, nou arèt avèk sa. Bon. Nou arèt avèk Spinoza. Sa zèt de lo. Ouais, promié lo, sa, hein ? Fo zèt le promié lo, sinon li lé tro salé apré, ouais, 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 zèt le promié lo, mi rins ali. É apré, mi aromèt ali desi le fé. Lé bon, dakor, alor. Lé bon. Lé bon. La koul si le parvi, la désann lé marsh, la débord dan le péi. Kali la vni, pik son kèr farizien. Dedan son sring, navé de mièl péi. Dedan lamour, té la pa pli vié k moin. Ta gout amoin, Kali, Kali la di, la di, moin mi par pa, mi rès la mèm, moin la pa vni boir lot boudin. Moin mi par pa, mi rès la mèm, fé gout amoin ton kèr krétien. Pas par ton port, étroit pou in mamoin. Fok ton krétien i tonm pa lot boudin. Pas par ton port étroit pou in mamoin, ta trouv amoin dan lamour ton proshin, pa vré ? Sé vré. Pas par ton port étroit pou in mamoin. Fok ton krétien i tonm pa lot boudin. Pas par ton port étroit pou in mamoin, ta trouv amoin dan lamour ton proshin. Moin mi par pa, mi rès la mèm, moin la pa vni boir lot boudin. Moin mi par pa, mi rès la mèm, fé gout amoin ton kèr krétien. Moin mi par pa, mi rès la mèm, moin la pa vni boir lot boudin. Moin mi par pa, mi rès la mèm, fé gout amoin ton kèr krétien. Bravo. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. Eh, mé zis ant nou dé ou la, hein. Oui, nou lé la, nou dé ou la. Zis pou dir amoin konmsa, ou pans ke dan la vi tou lé zour, néna in bonpré zafèr i tourn dan lot boudin ? Ben, si i fé tourné, oui. Hein. Mé kan i fini tourn dan lot boudin, hein, i devien, li pé trété lot boudin osi. I devien an vin. Épi li pé fé ot shoz avèk. Ouais, ouais. Alors, cette petite poésie, ce petit fond de cœur là que nou vien d'antann la, hein, mi pans ke sé une écriture intrinsèquement liée à ou mèm, non ? Ben, mi préfèr dir konmsa, ça m'a été donné. Ça m'a été donné. Mi préfèr dir konmsa. Ça m'a été donné. Mais pourquoi avoir utilisé cette expression presque à la limite, entre guillemets, vulgaire, qui est lot boudin, puisque c'est pas un joli mot quand même, hein, puisque c'est péjoratif, lot boudin, entre nous. Mais pourquoi avoir tourné toute cette poésie autour de cette sauce un petit peu noire et ancrée de lot boudin ? Non, néna rien de mauvais. Néna rien de mauvais finalement. Il suffit de prendre conscience et faire un travail dessus. Ah ouais, ouais, ouais. La nuit, na rien de mal dan la nuit. Ouais. Si na poin de nuit, na poin de jour non plus. Lé gayar, la nuit. La nuit, lé konm in momon ki anfant le jour, de toute façon. D'accord. Sé konmsa. Ah ouais, ouais. Il fut un jour, il fut un matin, et donc, et di zamé il fut un nuit, il fut un matin. D'ailleurs, la bien di avan, hein. C'est la nuit qui commence avant. Ah ouais. La nuit, et après, c'est le jour. Non, mais là, ça parle de l'œuf et de la poule, là, qui a été avant. Est-ce qu'il est vrai que la nuit était là avant le jour ? Parce qu'elle a dit comme ça, il fut un jour, il fut un matin, puisque dans out poésie, on parle de chrétiens. Donc, nous revient à la Genèse, le livre de la Genèse, bien entendu, qui parle du jour et du matin, non pas de la nuit. Mais obligatoirement, ben, il faut qu'il n'y ait rien au départ. Ah, le néant. Pour avoir quelque chose après, il faut qu'il n'y ait rien au départ. Ah, d'accord. Voilà, c'est ça. Tout commence à partir de rien. Voilà. Ah, d'accord. Mais attention, il peut dire aussi en même temps que rien, c'est tout. Ah, d'accord. Oui, oui, c'est tout en même temps. Ouais, ouais. Mais pas dans une vie pratique. Hein ? Dans une vie un peu plus spirituelle ou philosophique. Oui, oui, oui. Bien sûr, mais pas dans une vie pratique. Parce que le rien, hein ? Ah, non, non, mais le rien, attends, attends, il faut qu'il comprend. Hein. Parce que le rien, ça veut dire, li pé fé rien, é kan li fé rien, la, i vé dir ke néna le principe primordial, sé li ki travay an ou. Oui. Donk, li fé san zéfor, sa. D'accord. Hein ? Mé lé fé, mé san ke li fé d'éfor. Donk sé pou sa mi di, li fé rien. Et tout commence par un rien. Voilà. Voilà. Hein ? Rien que ça même. Sé in zoli mo kréol ke mi yèm sa. Rien que ça même. Sé kèl i ariv an promié, lé zèf ou la poul ? Non. Moin, sa mi Ma di aou talèr. Talèr, ma di aou. Moin, sa mi voulé dir, sé la vi, sé le mariaz la nuit sanm le zour. Oui. Lé bon ? Sa lé pa. Hein ? Pa vré, sa. Lé pa vré ? Non, parske lé tro vré. Ah. Lé pa vré ? Lé pa vré parske lé tro vré. Lé tro vré. Bah oui, la nuit, c'est la continuité de la journée. Sé le mariaz, la nuit avèk le zour, la vi, ouais. Apré, sé osi une évidence, parske nou la pa koni autre chose que la nuit et le jour. Oui, mé non, non, ou koné, sa sé in fason de dir ki sa lé sinbolik. É dan la vi, néna plizièr kalité de nuit é plizièr kalité de zour. Ouais, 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 ouais. Suivan la lune, sa i lé. Voilà osi. Oui, oui, é pi, parske lé pa oblizé, la nuit lé bien noir toultan parèy. D'accord. Sé an fonksion de... Voilà. É èske zot i pans k'in zour ou lot, nou va sorti de cet engrenage qui nous lie entre la nuit et le jour ? Ben non, nou sé le mayaz. Nou pé pa, na pa in angrenaz, nou lé dedan, sé nou. Ah. Nou pé pa sorti, sé pa in angrenaz, sé sak lé zoli, zistoman. Ah ouais ? Ben oui, puiske sé la vi. Oui. C'est le mariage de la nuit avec le jour. Le mariage de la nuit et du jour. Voilà, le mariage, même, il y a plus que le mariage, tu vois. Ouais, ouais. Et moi, mi dizé, à propos de momon, in jour, mi dizé, tu vois, ma momon, i di, mon momon la aprann amoin. Ou la aprann amoin koman priyé. Ou la aprann amoin koman priyé. Mi oublié. Ma reprann tout o débu. Ou la rouv pou moin shemin la vi. Èk out ti manièr, out paroli. Zanpon mon kèr, mon kor, mon léspri. Aou mèm anba mon la vi. Do, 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 ma fi. Do, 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 ma fi. Do, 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 ma fi. Ou la aprann amoin koman priyé. Eh, mi blok la-dsi. Ah, sé pa grav. Lé bon. Nou va alé ékout aou tout de suit. Fé in ti fonnkèr pou nou. Lé bon ? Talèr. Lé bon. Ok, alor. Kan li komans, souvan mi oubli. Mé la, si sé in shanté pou momon, mé apré, na tèlman de shoz. Voilà, ki fé ke défoi, kan mi parl d'èl, bin, mi lé ému. Bien sûr, bien sûr. Voilà, sé sa k'on fé, hein. Sa fé parti de tout ce qui fait que nou lé humains et non pas autre chose. Bin, talèr, ma redir mon ti fonnkèr pou momon, si na le tan. Lé bon. Dakor, lé bon alor. Ok. Bon, bin, talèr alor. À tout à l'heure. Ou rajout dedan ou la ? Alors, la, ma rajout lé zoignon. Ouais. Le tin. Ouais. Donk, mi té fini komans kui avèk poiv, sèl. Ouais. Donk, mi fé revenir lé zoignon dabor. Ouais. É apré, mi rajout lay, in ti bout zinzanm. Ouais. Dakor ? É apré, i vien jirof, poiv é miskad. Ouais. É apré, ou aroz avèk du vin apré ? Apré, mi déglas ali in ti pé avèk le vin. Mi déglas avèk le vin. Ouais. É apré, mi mèt mon tomat. Lé bon, la. Lé bon ? Ah, déglas avèk le vin dabor, apré tomat apré. Ah oui, fo déglasé. Atann, mi mont aou zis in afèr. La, li lé konmsa, kan mi déglas avèk le vin, regard la, le shanjman de koulèr. Lé bon, ma oir talèr, alor. Lé bon, ok. La ou sa va déglasé. Ou la propoz amoin in bon vin pou déglas kari. Li mèt. Mé normalman, mi mèt Covino, moin. Ah bon, dakor, alor, ok. Mi fé pa piblisité. Mi déglas ali lézèrman. Déglas ali lézèrman o vin rouz, la. Voilà, mi déglas ali lézèrman o vin rouz. Kan la koulèr lé zoli. Ouais. Hein ? Konmsa, li shanj koulèr. Voilà. Ouais, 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 li pas. Eh, non, sé pa pi la, sé, ouais. Ah ouais. Donk, amoin, zis in ti pé safran. Ou mèt safran dedan ? Ah, bin, donk, si ou vé mèt safran, sa, sé in étèrnèl déba ankor. Ah, bin oui, mé apré, sé tradision. Voilà, nana va di aou, zot i mèt pa, nana i di aou, zot i mèt. Eh. Koman ou di ou ? Chacun a sa façon d'embrasser sa femme. Ben voilà, exactement. Exactement. Ben, ou finaliz out rougay, hein ? Ben, ti rougay, apré, solman, ma pa mèt. Ben, vien voir sa, vien voir sa, vien voir sa. Hein ? Safran dan le sivé. Zis in ti pé, la, a la limit, zis safran dan le sivé. Ah, ben, shakinn i fé son manièr. Ah oui, voilà. Mé sa pa shanj son gou fondamantalman, moin, mé i shanj pa, mé i donn zis la koulèr. In ti koulèr solman. Voilà, zis la koulèr, sé tou. Gard. La, ou rajout in ti pé tomat dedan. Tomat, ben. Hein, apré, hein. La, mi lès ali bien sèk, bien zafèr. Apré, mi rajout le vin. É apré, nou regard la kantité dolo nou mèt pou la kuison. Dakor. Mé la, sa lé pli intérésan, sa lé antrin de pasé laba. Ouais. Konmsa, atann, fé frit ali la. La, la mori la, hein. Ouais, la, la mori. La, nou fé... É sa, zarèt la mori, hein. Ben, nou anlèv lé zarèt dedan, mé nou lès tout normalman la. Ou lès la ké, tout. Ben, normalman, dan tan lontan la, lé zo, tout té fé frit. Mé bon, konm la, nou fé pa asé for, konm la. Voilà, ben. La, mi lès ali bien frit, bien roz mèm. Ouais. É apré, mi pil ali. Ouais. Apré, mi pil ali. Lé bon. Pou kan li lé roz, fo li dékol dan la marmit. Ouais, ouais. Voilà, la, li ankor zafèr. Lès ali bien rouzi. É apré, nou tourn ali. Fo li bien roz, nou fé frit, nou pil ali apré. Ben, dakor, la. Lé bon. In ti pé zépis pou in poison, alor. Voilà. Lé bon, alor. Té pa oir kou Bernard, Bernard. Ou sa fé in ti pé zépis pou in ti poison. Ah ouais, non, sa sé son rougay pou li, mon zépis lé prèsk paré laba. In ti poison, hein. Ouais. Alé, ba, nou va atann fé revnir bien la. É i kol in pé, i fo dékol ali la, alor. Parske, ben, la, kan li frit, li dékol tousèl, apré li, ouais. Dékol tousèl. Ouais, mé la. Ah ouais, ouais, ouais. É apré, sa kraz ali dan pilon ? Ouais, apré, mi ashèv kraz ali dan pilon, la, Bernard la griy tomat. Ouais. Ah non, de fé griy tomat, hein. De fé griy tomat. Mèm, de fé griy tomat. Bernard la mèt dési, la mèt tomat dési le fé pou griyé. Voilà, exactement. Eh, fo pa loup bann fraz isi. Eh, la, sa lontan la. Sa mèm ma di, sa mèm ma di. Déza pa lontan. Hein, ouais, ouais. Lé parti, ou la vi koman li lé la. Donk, mèm si néna in ti pé zarèt dedan, sé pa tro grav, alor. Non, mé mi sa pil ali. Ah oui, ben ouais. Sa pil ali, ou retrouv pli apré, ouais. Ah ouais, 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 nou va alé la. Kraz la mori ? Ouais, la nou kraz ali, parske nou voi koman lé bien fri. Ouais, ouais. Li kol pi dan marmit. Nou mèt dan pilon. Nou mèt in pé. Ouais. É mi pil ali. É la, ou pil ali. Ouais. Lé sho, li pil vit, hein. Kan lé sho, li pil pli vit ? Bah oui. Ah bon, ouais. Kan lé sho, li avans pli vit osi, non ? Bah oui, bah, sé sir. Sé parèy, non ? Oui, parèy. Toultan lé sho pou alé, ouais. Gars, lontan, momon té fé konmsa, té bon, hein. Ah ouais. Gard la kantité. Sa li mont bitasion pou li alé dan son boukan, dan santié li shant rienk maloya. Oté santié ou zaza, oté ti pé ki dans ali, agard anou dansé, di anou kisa maloya. Agard anou dansé, di anou kisa maloya. Ah, sé marmay sa mèm. Pou lé marmay sa mèm. Alé marmay sa mèm. Piké marmay sa mèm. Alé, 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 sa mèm. Apa ! É la, ou rajout le dernié kou d'bin. La, mi rajout le dernié kou d'bin. É pi, la kui, hein. Apré, lé bon. La, néna in gou sivé, sa, moin, la. Hein ? La, néna in gou sivé, mèt de vin dedan. Mèt de vin. Alé, ou pé mèt san modérasion, hein. Ouais. Ouais, apré, nou rajout. Voilà, apré, in ti pé zoignon vèr, apré, a la fin, in ti pé zoignon vèr, épi pèrsi. Bon. Bon. La, normalman, bon, mi vérifi in dernié kou la kuison, parske fo pa donn demoun zot la pa kui. Ou voi. É pi, atann ankor in ti pé mèm. In ti pé. Mé avèk le vin, li va alé. Avèk le vin, li va alé. Ouais. Bon. Alor, Bernard, ou la ékout si kari de lézine. Lézine, ouais. Hein ? Ou la fé ali koman, ou la ? Ah ben, in ti pé masalé, voilà. Ah, ou la rajout in ti pé masalé dedan. Ben voilà, ou la vi ali koman lé gayar, hein ? Ah oui. Hein. Moin la di ali ajout in ti pé masalé dedan, sa méyèr ankor. Lé bon. Antretan, zot la fé le ti rougay, alor. Ouais. Koman ou la fé, la, nou la fé, konm ma di aou, nou la fé frit la mori, nou la fé frit ali bien, bien roz, konm di kréol, ou voi. Ouais, ouais. Apré, nou la pil ali, nou la pil ali, nou la mèt ali a koté, nou la pil piman, ouais, nou la rajout piman, nou la rajout zoignon, nou la griy dé, troi ti tomat, nou la romèt ali dedan, ouais, nou la mi in ti zès sitron dedan, in zès de sitron, in zès de sitron. Anfin, in zès, nou la mèt in sitron, parske vi la kantité. Ouais, ouais. É apré, nou la rajout in ti pé de luil. Ouais. Donk, apré, nou la tourn ali, ben la, li lé fini, hein. Dakor, alor. Lé bon, la. É kosa ou sava, bann zarèt la, sa, banna i apèl sa pou bann demoun i vé boir in ti zafèr, sa lé pa sa dan la boush. Ah bon, dakor. Ben, lé bon, OK, alor, hein. É le sivé, sa donn sa, ouais. É voilà. Ben, lé bon, la. OK, alor, rajout le ti truk vèr desi. Ben, oblizé, in ti pé pèrsi desi pou donn in ti pé la koulèr, pou aromatizé ali in ti pé. Voilà. Dakor, alor. Sivé poulé. Rougay mori a lansièn. In ti rougay. Sos sitron. Épi apré, la bar, in ti sos, sos jou de lézine, fé par Bernard. Voilà, exactement. OK, alor, lé bon. La Christina, nou va mèt in ti bout sitron dedan. Sa mèt in bout sitron dedan ? Ouais, parske o fèt, la, kan ou fé masalé, ou mèt tamarin. Hein. Tamarin, moin, lé èg. Hein. Donk, le sitron osi, lé èg. Lé bon, alor. OK. Voilà. On a chacun. Alors, Richard ? Ouais, c'est bon. Hein, ça va ? Ben, tu manges que de la morue ? Ah, avec, ah, tu vas prendre un petit peu de, un petit peu de, voilà. De coq. Ouais, bon, on a eu beaucoup d'artistes aujourd'hui, hein ? Ah oui, il y a du monde là. Du monde, hein ? Du monde, ouais. OK. Bon appétit. Merci. Comment ça va ? Désolé pour le retard. Vous avez vu que nous arrive ? Hein ? Voilà. Ou la ariv mèt le pié su la tab kan tout le moun lé la. Exactement. De temps en temps, ça fait du bien, mettre le pied sur la table. Mais bon, alors, en tout cas, merci bien, Chloé. Merci d'avoir fait la barman ce soir. Hein ? C'était toi la barman ? Oui. Barmaid. Barmaid ? Barmaid. C'est barmaid ou barman ? Barmaid. Ah, d'accord, lé bon, alors. OK, là, là, hein. Mais, néna, comment ça va, Émilie ? Ça va super, merci. Ça va, ça va, ça va, ça va. Et comment il est ? Ça va, ou mèm ? Ça va, ça va, ça va. Et nou la vi le clip. Hein, enfin, le clip dans lequel ou lé dedan avec Maïko et tout ça. Figurante. Hein ? Ma fé figurante. Figurante. Et le titre, c'est comment ? C'est LPZ. LPZ. Sa pa domann aou kosa i vé dir LPZ. Oui. Moin, ou koné ? Il faut deviner. Faut deviner. Ouais, voilà, hein, mais bon, en tout cas, le clip, il commence à tourner chez nous, sur Kanal Austral. Ah, super, ça. Hein, é ben, nou va fé bann la in ti koukou, pi Maïko nou di ali konmsa, nou retrouv la proshèn foi, lé bon ? Ben, bien sûr. OK ? Lé bon, alor. OK, bon, Christelle, nou retrouv. Hein ? Comme toujours, sur Kanal Austral.